Axir fell-awen, atan Remḍan dayen ifuk, ṣṣeḥḥa lehna, ncallah kul aseggas ad ɣ-id-ittaf bxir wa ɛla xir. Ad wen-id-iniɣ lɛid-nwen tamerbuḥt i kunwi, i twaculin-nwen akken ma llan. Ad sen-iniɣ i yiɣriben, ṣaḥḥa lɛid-nwen, ncallah kul aseggas ad ken-id-ittaf bxir wa ɛla xir. D ṣṣeḥ, mecki akken ad nɛegged akkagini, nebɛed ɣef la famille-nneɣ, mačči d ayen isehlen. Ad d-iniɣ i twacult-iw, ṣaḥḥa lɛid-nwen, ncallah kul aseggas ad ken-id-ittaf bxir wa ɛla xir. Ad sen-iniɣ i yimuḍan, ad d-ifk Rebbi ccfa s lɛejlan, ad wen-id-iniɣ lɛid-nwen tamerbuḥt. Ncallah kul aseggas ad ken-id-ittaf bxir wa ɛla xir. Ma d wid i yemmuten, ad ten-yerḥem Rebbi, ad Rebbi iɣsan-nsen di lǧennet. Ad d-iniɣ i les abonnés-inu, ad wen-id-iniɣ, vous êtes ma deuxième famille, d tawacult-iw tis snat. Ad wen-id-iniɣ, ɛṭuken ṣaḥḥa ɣef les commentaires-nwen. Ḥemmleɣ ad ɣreɣ les commentaires-nwen. D imelḥanen akka am kunwi, aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Ad wen-id-iniɣ lɛid tamerbuḥt, ncallah kul aseggas ad ken-id-ittaf bxir wa ɛla xir, am kunwi, am twaculin-nwen. Ha-t-an ṭṭabla n wass-agi-nni n lɛid, akked lgaṭu-nni i d-xedmeɣ yid-wen. Akken teẓram, partagiɣ-d déjà les recettes-agi-nni yid-wen. Ad ken-ǧǧeɣ s wayen ẓiden. Ma d nekkini, ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo. Ad ken-ǧǧeɣ ad twalim la vidéo alamma tfuk.